Rau peb saib cov nyuam Hmoob no ua viav viav, tsis muaj lub viav viav khoom theb ces peb tau khi cov kauj no ua si xwb. Nej saib seb. Nej caij nej puas mob taub hau? Tsis mob los? Wb pliag dam os. Puas dam? Ib tug caij vias xwb na. Peb nyob rau teb chaws Looj Ceeb no tsis muaj vias vias caij li ces tau ua cov no dai caij. Hais tiag tiag. Ua lub kiv kiv ho. Nqis ua lub kiv kiv ha. Lawv xav caij tus tsheb no hais tiag tiag. Ces nyob rau puag tim roob puag moj no xwb na, nyob tim no ces nyob ob lub tsev peb lub tsev xwb, tsis muaj av nyob ces lawv nyob deb li deb xwb, kho siab tshaj plaws li lawm. Lub neej no nyob Looj Ceeb ces twb tsis tau koj nab li puag xyoo 75. Xyoo 75 mas tseem lom zem tshaj xyoo 2020 no na, 2020 no ces niam pom phab nas li no xwb, yog leej twg tau pom lawm ces kho siab tshaj plaws li os. Thiab tseem npaj noj heev na, tseem tsis tau ua tus mas na, 75 mas tseem muaj kev lom zem koj nab. Peb ces nyob rau sab puag tim hav toj ntxas tim no xwb os lawm. Nyob tau kho siab tshaj plaws hnub no, thaum sawv ntxov ntuj los los nag tiam sis thaum yuav tsaus ntuj no ces ntuj ho tu nag lawm thiab ho tshav kub lawm. Nyob deb tab laj heev, txoj kev peb mus ces yog txoj no, tas txog puag nram qab roob ntawd ces mam nce mus puag pem. Ces cov me nyuam ces lawv los nyob rau sab tim no ces yeej tsis laib mus tab laj li na. Peb kawm ntawv ces mus thaum 6 moo xwb, 8 moo ces txog tsev kawm ntawv. Nyob rau tej lub tsev txom nyem xwb os mog. Peb ces nyob deb deb los tseem nyob rau lub tsev khaub hlab no xwb. Cov me nyuam no lawv caij vias vias niaj hnub caij vias vias li no xwb yom, ces yeej tsis laib mus tab laj tsis laib yuav noj qhob noom li na. Cov me nyuam no mas ntshai caij vias vias tshaj plaws. Lub tsev no yog lub txhab rau nplej na. Cov ntaub no khov tshaj plaws lawv tias ntaub 1000 xyoo no na, lawv coj los vov lub txhab no ces nas mus tsis tau hauv li lawm thiab yom. Nas mus tsis tau rau hauv li lawm. Ua lub txhab no rau nplej na. Kho siab heev. Ho sab tom no ces kaw ob tug nyuj no na. Sab tom no ces kaw ob tug nyuj. Kaw ob tug nyuj no. Ob tug nyuj no ces tus tso sib nraus noj peb caug na, leej twg muaj siab tiag tuaj Looj Ceeb na. Sab nram no ces yog zaub nyuj na, zaub nyuj xwb os. Sawv ntxov ces de cov zaub no pub nyuj tej xwb na. Nyob tau kho siab tshaj plaws li os. Ntsib nej li no xwb os kwv tij neej tsa.